Il me fait plaisir de vous présenter la traduction que j'ai faite du livre de Mariella Griffer, House, et qui en français s'appelle Ma demeure brûle. Mariella Griffer est née à Concepción, au Chili. Elle fut membre du Front patriotique Manuel Rodriguez, groupe armé de la résistance chilienne, voué au renversement de la dictature militaire de Pinochet. En 1985, sa vie bascule lorsque son fiancé, Julio Santibáñez, est assassiné. Sa propre vie menacée, elle fuit et se réfugie en Suède. Elle y demeure 7 années, y fait la rencontre et épouse un Américain. En 1998, il s'installe avec leurs 2 filles à Grosse Point Park, en banlieue de Détroit. Mariella Griffer, en plus de diriger une maison d'édition, se consacre à l'écriture et à la traduction en espagnol et en anglais. Elle est l'auteure de 3 recueils de poésie, dont House. J'ai donc le plaisir de faire la lecture de certains poèmes que j'ai traduits, de House. House est une œuvre de mémoire. C'est un retour sur les horreurs commises par la dictature militaire au Chili et sur une jeune existence qui bascule dans l'exil, d'où le titre de la traduction « Ma demeure brûle ». Ces poèmes sont mémoire d'un amour vivant qui hante l'auteur après l'assassinat de l'amant, mais aussi souvenirs de famille, des odeurs, des couleurs, des chants du pays. Longue et difficile marche de la mémoire pour s'inscrire hors de la nostalgie, hors de l'exil, dans le présent et l'espoir de l'amour. Je vais vous lire quelques poèmes. D'abord le poème éponyme, avec le titre « Ma demeure ». En cette demeure tapissée de mon insomnie, j'épanche les mots d'un laborieux périple et me reviennent en mémoire une barricade, une bombe artisanale faite de mes mains, l'image de mon amant, son corps disparaît dans les airs, et dans ma tête, le salut est une arme semi-automatique. À vous tous, je demande pardon. La pluie est trop fine pour retenir le feu. Mes jambes et mes bras sont lourds. Je ne peux me défaire de la douleur ancestrale. Derrière moi, Santiago brûle, et les balles sifflent à la vue de ce que nous étions. Un cœur répandu dans les rues colle à ma défaite. Je pense à lui, à ma maison en feu, à mon père à genoux qui sollicite un miracle, alors que la pluie disparaît devant moi. Il cassait les doigts de ceux qui refusaient de fusiller les gens, coupait les mains de ceux qui chantaient et jouaient de la guitare. Ils éventraient les parlementaires afin qu'ils calent rapidement dans l'océan glacé. Ils ont ouvert 5 chambres de torture aux 4 coins du pays. Quiriquina, Tellas Verdes, República, Villa Grimaldi et la maison Parral. Noms devenus aussi familiers que ceux de nos vins. C'est au nom de Dieu qu'ils ont fait cela. Poèmes qui se contredisent. D'après le film Nuit et brouillard d'Alain Resnais. 1. Encore des cauchemars la nuit dernière. J'ai rêvé d'une tête sans œil droit dans un amas de têtes humaines, de cadavres dans des fosses, de bottes de soldats. Un régime de terreur provoque ces horreurs. Ils ont fait ce qu'ils ont fait à cause du laisser-faire. Nous avons déjà entendu cela, n'est-ce pas? Mais là n'est pas toute la vérité. 2. Lorsque 2 personnes peuvent commettre le mal,
Ce qui distingue celle qui choisit de s'abstenir, c'est sa croyance en une vie meilleure. Que vous ne compreniez pas est à la fois heureux et malheureux. Heureux, vous pouvez encore rêver la nuit et vous sentir entier. Malheureux, vous ne pourrez jamais comprendre les victimes de telles horreurs. Somme toute, avec ou sans cauchemar, nous sommes toujours vivants. Le mal est sans mesure, l'amabilité et la bonté aussi. On ne peut échapper à son passé, surtout pas avec un film et un bol de popcorn un samedi soir. Chant pour le Chili. Trop de jours agités entre les barreaux d'un oubli féroce. Trop de baisers et de furtives étreintes qui retournent à leur tombeau. Mots par milliers, douces mélodies. Images pleines d'horreur, pleines de fureur. Mots qui restreignent mon destin, mes rêves, ma folie. Mots qui portent le sens de notre existence. Un beau matin s'envole comme bulle. À l'ouest de l'univers s'estompent les couleurs du crépuscule, sombre rouge de la peur, de l'espoir. Tout près de moi, loin de moi, tout ce que j'aime a fui en un lieu minuscule, reculé, où toi, comme par miracle, à l'aube, apparaît toutes les 5 secondes. Je me couvre de toi comme de neige en haute montagne, chemise parfumée qui me comble d'éloges et de fierté. Je te serre contre moi, te caresse, te cache en un rituel sacré où tu viendras me délivrer de la douleur, me secourir dans ma désillusion. Reviens-moi, innocent, comme avant le mal qui nous enveloppe. Je t'entourerai, te protégerai, te soignerai pendant 5 secondes à l'aube de chaque jour, t'ornerai de fines couleurs qui luiront au loin. Je te comblerai de louanges et t'aimerai toujours. Les détails. J'ai oublié les numéros de téléphone, le nom des rues, des arbres, et même le nom des jouets de mon enfance. Je sais ni comment, ni quand se sont apaisées en moi la colère, la tristesse, les frustrations. Elles s'accumulaient sans cesse dans mon corps. Heureusement, le corps ne retient pas les choses inutiles. Reste, par magie, la douce nostalgie, l'amour, la passion. Le mal m'accablait tant que pour survivre à l'exil, j'ai oublié. Le bien, je ne pouvais oublier, ni effacer de mon esprit les images du Chili méridional, les personnes et les lieux que j'affectionne. Se rappeler les bons côtés, n'est-ce pas le meilleur parti pour un réfugié? Porter comme broche à la poitrine les qualités de la nation chilienne. Un petit poème que j'aime beaucoup et qui a été dédié à Pablo Neruda, l'un ou l'autre. Grâce à vos odes à la vie que nous connaissons, nous vous voyons, les pieds enfoncés dans le sable, le visage protégé d'un large chapeau, regardez la mer de votre maison à Isla Negra, alors que, la queue dressée, caracole les chevaux. Tout a une fin, sauf vous, qui nous avez enseigné qu'il y a plus d'espoir dans une soupe à l'anguille que dans les promesses dont nous bonimentent les gouvernements. Vous qui ne parliez pas à Dieu, mais au peuple,
simple. Ramenez-moi au Chillan. Vos poèmes me rappellent qu'une partie de moi y est encore, même si jamais je le quitte.